Salut Malcolm. Bonjour Voilà. monsieur. Ouais, Bonjour. ça. Vous allez bien? Très très bien, ça va. Rémi. Est-ce Et Omar. que Personne comment ça n'est enrhumé. va? Non, pas encore. Personne. Ça fait comme un marouet. Là, Oui. مرحبا بالسياحة. السلام عليكم. السلام رشيد أستاذ بخير. بخير هانيا الله يجزاك بخير. هذا الرفاق غادي يجيو غايجي كل شيء غايجي إن شاء الله. مزيان بلا ما كرام بيرس اوكي شوني اخ حمزة شوني صافا السلام عليكم استاذ. السلام عليكم كي داير بخير الحمد لله استاذ الله يبارك فيك. حمزة جاي بخير استاذ. صافا الحمد لله استاذ. السلام استاذ. اهلا بخير. بخير استاذ. يعني امور شوني هذا استاذ شوني شوني أميمة دير الباك جراوند استاذ. لا خصني واحد التوب خضر ما لقيتوش. دير بحال هذا استاذ انت دخل هنايا دير دير بحال هكا عجباني انت. بونجور مسيو. ولكن خصك استاذ راك في الدار استاذ ولا في سماك؟ شنو في الدار؟ الدار خليني اليوم راك تقول لي الدار. راكاطا راكاطا استاذ. السلام عليكم استاذ سفيان. لا لا السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام ورحمه الله. تنقيد لا بريزونس اون ميم طون. يوسف الحوضي. اول حوضي حاضر. مرحبا استاذ. انا حاضر انا استاذ. شكون انت؟ السلام عليكم. سليماني استاذ. سليماني وايش يحا استاذ. السلام استاذ. ايش وعليكم السلام. ايش سفيان استاذ. سفيان اول مايك خدام عندك كتكذب على لي بروف اخرين. ديزانستاليت اخويا الزوم عاود تانستاليتو على السلامة. واحد جوج تلاتة أربعة. الوغ شكون هذا الحدودي بلا عيشة عودات حدودي بلا. أهلا وسهلا أستاذ. صافا بخير الحمد لله أنت مزيان. سلام الحمد. صافا بخير عودات عودات أوكي. مازال شي حدا يجي ولا انتم صافي؟ لا مازال مازال. عندكم وي استاذ سفيان قيتيني. سفيان شكون سفيان؟ عطيني الكنية الكنية كفيفي كفيفي هاكا قول لي الكفيفي. واخا الوغ كان عندكم كور افون وزافي استاذ كان عندهم دبوش. داكور رضا سموني كلشي كان حاضر ولا غيب شي حد؟ حاضر استاذ كلشي كان حاضر. كلشي كان حاضر كتسمعوني؟ صافي واحد شويه غادي نقطعوا الاصوات ها داكو باش نقدر نتبعو. اوكي الوغ الحبشي حبشي مال هاكا تقطعو كترجع كونيكسيون عند عيانه وفا. حبشي سلام استاذ. سلام شنو المشكل عندك؟ اتمارا كونيكسيون ياكما ياكما بيراطي لا كونيكسيون استاذ ما عندهمش كونيكسيون خايفين من كورونا. داكور الو اون فا كومونسي. السلام عليكم مدام قميري. بونجور مسيو باخو سافا. بونجور سافا الحمد لله دايرين بخير سافا الحمد لله. حدودي حدودي. اه دابا انا بريسك مدام بريسك. السلام عليكم. الله يبارك فيك مدام. فريمون دابا جي دي ستوديون كي سون سيريو اي سيريوز جو كونفيرم. مدام راه حنا بعد الكور ديالنا ديما كيكون اكثر من 15 ديما 17 ماشي لا جو في توجور دي
des connexions avec vous, les modules ne sont pas comme rien. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Allah yassal Omar. Allez, bon courage. Merci. Merci, madame. Au revoir. Alors, voilà ce qu'on va faire. On va couper le son. Donc, je vais expliquer un petit peu ce qu'on va faire. Et par la suite, je peux vous donner la parole à un. Sinon, vous pouvez écrire la conversation. Vous pouvez taper ce que vous voulez. D'accord. Alors, on va muter tout. Très bien. Alors, ce qu'on va faire là, c'est que je vais vous donner deux exercices, en fait. Alors, je vais partager un écran avec vous. Donc, l'écran, les reins de chauffe, on va aller un peu plus loin. Donc, on va voir un cas d'un hôpital. Et je vais vous demander... Alors, arrivez-vous à voir ça? Alors, écoutez bien. Alors, on a un cas d'une banque qu'elle veut informatiser, elle veut créer une application, d'accord? Afin de suivre ses clients. Donc, elle va stocker ses informations, à savoir le client, il a un nom, un prénom et une adresse, ainsi que les comptes dont elle dispose et le solde. Sachant par ailleurs que certains comptes ont plusieurs bénéficiaires. On stockera également les opérations relatives à ces comptes. Ça veut dire chaque fois qu'il fait une opération, il va mettre de l'argent dans le compte ou il va retirer de l'argent. On va inscrire cette information. Ça veut dire c'est le type, c'est soit retrait, ça veut dire je retire l'argent, soit déposer l'argent. Et à chaque fois avec la date et le montant. Donc on a devant une banque, on est devant une banque qui va faire le suivi des opérations des clients. Il va stocker les informations des clients et ainsi que les comptes. Ou sachant que certains comptes peuvent avoir plusieurs clients, plusieurs bénéficiaires. D'accord? Donc, cet exercice, vous allez le prendre maintenant. D'accord? Vous allez le rédiger. Sinon, vous le prenez en photo si vous voulez. Et une fois fait, donc je vais... Bon. Passez au deuxième exercice que vous allez réaliser. Alors, le deuxième, il est encore plus simple. Donc, je vous donne quelques minutes. D'accord? Quelques minutes. Et on va voir la correction. Donc, chacun d'entre vous, devant sa machine, va essayer de me faire la solution, de dessiner le diagramme de classe, parce qu'on va faire le diagramme de classe, bien sûr. Donc, essayez de faire au moins les classes, les objets qu'on a. Et on va essayer de partager avec moi votre écran. Et comme ça, je peux voir effectivement est-ce que vous avez pu répondre à cette question. Alors, y a-t-il des questions? Hadou, dis-nous qu'est-ce que tu as dit, Frasque? Je t'ai sorti de l'Elena. هدودي يلا جاوب على السؤال تصور ديت ما قوس مزيان مزيان يلا جاوب على السؤال يلا ينسى هذا اللي كتشوفه صدق صايبوا لي الكلاس ودابا في باور اي ام سي صافي الوغ لي سالي كتب لي ان ميساج داكور لي سالي كتب لينا ان ميساج وكون ساي بارطاجي معنا ليكرون داكور مزيان يلا
Faisal est là. Faisal. Alors, on va faire la correction. Alors, qui veut nous montrer sa réalisation, ce qu'il a fait? Alors, c'est lui qui a terminé, il tape quelque chose. Al-Hadoudi, pas encore. Mujahid, c'est l'été. نخدم اون ميم طون ندير بارطاج ديكرون ونخدم نخدم اون ميم طون ثقه بالنفس اخويا اوكي لقيتي لا كوريكسيون لقيتي لا سوليسيون نخدمها زعما ما دابا واخا الحدودي راه باقي ما سال واخا داكور دونك انا جو بروبوز هذه فكره مزيانه باش كوم ما نضيعوش الوقت D'accord, donc partagez maintenant l'écran d'Yelk. D'accord, je vais arrêter le partage. Alors, je suis devant. Qui va? Oui, c'est bien, bien. D'accord, voilà. Tu expliques en même temps. Je viens de dire la classe client. On fait les attributs, le nom, le prénom, l'adresse. Ou une autre classe, dire agence ou dire banque aussi. Pourquoi? Combien on a d'agence? Combien on a de banques? On a une seule banque. Ah, donc pas besoin de créer une classe pour ça. La banque, la agence, me diront juge. Alors, combien tu as trouvé dans deux classes? Il y a la classe. Est-ce qu'on crée le compte bancaire? Je dirais qu'on fait. Dépôt de l'argent. Le code, ouais, le numéro de compte et le solde. Le numéro de compte. Et la troisième classe Donc normalement, Aïcha Bella a raison. Donc il y a trois classes. Donc on a la classe client, on a la classe compte et on a la classe opération. C'est-à-dire le client, il a un compte ou plusieurs. Et dans chaque compte, on peut mettre de l'argent, on peut retirer de l'argent. Donc, c'est la classe opération. Donc, on va faire trois classes. Voilà. Smoni, agence n'a pas besoin de l'agence. Parce qu'il y a une seule agence. Doudi, client, compte, opération, bénéficiaire. Bon, le bénéficiaire, c'est le client. Parce qu'on a dit un compte, il peut avoir plusieurs bénéficiaires. Le bénéficiaire, c'est lui-même, c'est le client. Chouni, client, compte, solde. Solde, c'est une propriété. Solde, c'est une propriété du compte. Le compte bancaire. Essayez de faire vite.
l'opération déroulée Hamza, ma femme, je ne sais pas si le client me dit opération, mais je ne suis pas le bénéficiaire. Là, alors, donc, je vous donne un exemple. Quelqu'un avec sa femme, un homme et sa femme, ils peuvent ouvrir un compte en commun. Mushtarak. Ça veut dire les deux, ils peuvent utiliser le même compte. Donc, dans ce genre de choses, tous les deux sont des clients pour la banque. D'accord? Donc, ils peuvent utiliser le même compte. Et à chaque fois, on a une opération du compte. Et là, les attributs de l'opération. Alors, on a l'ID, donc le numéro d'opération, l'identifiant de l'opération, bien sûr. Chaque opération doit avoir un numéro unique, d'accord, c'est un. Et on a dit dans l'énoncé le type de l'opération. Parce qu'il y a deux choses qu'on peut faire dans le compte bancaire. Soit on retire l'argent, soit on dépose l'argent. Donc on va faire le champ type de l'opération et la date de l'opération et le montant de l'opération. Donc il y a la date et le montant. Monsieur, type, tu n'as qu'un type de l'opération. Bon, souvent on dit qu'on lie avec une autre table, la table type. Mais pour le moment, c'est texte, varchar. OK. Dépôt, retrait. Dépôt ou retrait. D'accord? Donc, il y a juste deux choses à faire. D'accord. Alors, le compte, la classe client, alors, on a le numéro de client. Le nom, le prénom et l'adresse. Donc, tu ajoutes le numéro de client sur la table client, sur la classe client. Donc, on a besoin d'un identifiant. Clique deux fois, chauffe, clique deux fois à la classe. Voilà. Tu ajoutes numéro du client. Numéro int. Donc, int, tu vois le RIB, le numéro de compte. OK. Bien. Alors, maintenant, essaie de les mettre en relation. Smuni, string. Smuni, donc, a dit, ce n'est pas une application web. On peut penser à faire un identifiant et un mot de passe si on veut donner une interface web, par exemple. Et là, c'est juste la banque qui va utiliser l'application. C'est-à-dire, le client se présente à la banque, le guichet, et on va travailler sa demande. La loupe, il fait le plus. La palette, Rachid. La palette qui est de Mokbira. Zoomi, je suis chez Chofou. Ils ont mis un an de mon second. Rachid, on a les clés en direct. Pas possible. Zoom avant, voilà, c'est. Voilà, c'est bon, bien. D'accord. Donc, il y a une relation entre client et compte bancaire et relation entre compte bancaire et opération. Il n'y a pas une relation entre client et opération. Voilà, halaka, compte et opération. Alors, maintenant, nous allons faire les cardinalités. Alors, on a dit dans l'énoncé, le client, il peut ouvrir des comptes bancaires et le compte bancaire, il peut être attribué à plusieurs bénéficiaires. Donc, un étoile, un étoile. Donc, multiplicité, un étoile, un étoile. Alors, pour ce qui est du compte bancaire, un compte bancaire peut avoir zéro ou plusieurs opérations, mais l'opération doit avoir un et un seul compte bancaire. Un et un seul compte. Comment vous allez faire? Le compte bancaire peut avoir plusieurs opérations. Zéro étoile. Zéro un étoile compte bancaire ou... qui n'a pas bougé. Hein. Donc zéro étoile. Et fixe. Par contre, l'opération, une opération qui a été faite doit au minimum avoir un et un seul compte. Un.
C'est un, tu dois inverser. Tu dois inverser les associations. Le compte bancaire. Oui, Shoni. Oui, c'est ça. Le client ne peut pas avoir zéro compte. Un client de la banque, puisqu'il est client, donc déjà il a créé un compte bancaire. D'accord? Donc le client doit avoir au minimum un compte ou plusieurs. D'accord. Alors, opération Rachid, opération, elle est confiée à 0 étoile, pas 0,1. 0 étoile. Parce qu'un compte bancaire, si tu fais 0,1, ça veut dire un compte bancaire ne peut pas avoir plus qu'une seule opération. Une seule opération. Voilà, c'est bon. Ok. Alors, oui, Shuni. Aïcha. Aïcha, je ne vois pas Aïcha. Aïcha, finis Aïcha. Oui, Aïcha, je ne vois pas. Les attributs, c'est de mardi, je suis de Shnoumou. Les attributs de l'opération. Ah, c'est les méthodes. Oui. Là, la chale les méthodes d'abord. Parce que maintenant, les informations. On n'a pas encore les informations, là, les méthodes de la classe. OK. Ça. Mais on peut le proposer, par exemple, ajout client, chercher client, quelque chose comme ça, des classiques. D'accord. D'accord, Rachid, tu ne sais pas si je suis. Là, mon sœur. C'est gentil. هذا هادشي ديالي مازال اون جي تري داكور alors je pense que tout le monde a suivi ياك oui monsieur OK alors maintenant ce qu'on va faire ça veut dire que t'as le partage Rachid Hdoudi حدودي oui, شنو قلتي شنو قلتي قلت لك هذيك لا غولاسيون بين الكونط والكونط كليون ماشي هكاك شنو كتقترح حيت وسد الكونط ما يمكنش يكون عند بزاف ديال لي كليون لا في السؤال قالوا لنا بلاتي قالوا ان الكونط يكون عند بزاف ديال لي كليون بلاتي ما تبعتيش معنا من الاول هانشوف certains comptes ont plusieurs bénéficiaires. Et j'ai donné l'exemple. يعني خصنا ندير واحد الحاجة أستاذ نخرجوا واحد لا كلاس واحدة أخرى من لا كلاس كونت. علاش؟ هي اللي قلت لي واحد سيختنا ماشي كاع لي كونت. لا parce qu'on a fait un étoile. Donc, un étoile, ça veut dire qu'il y a un et il peut y avoir plusieurs. OK? D'accord. OK. Alors, le deuxième exercice qu'on va faire, c'est un exercice un peu plus intéressant. Parce qu'on va voir la conversion. Donc, ceux qui ont déjà fait... Pires, tu as partagé ton écran. Alors, peux-tu nous expliquer ce que tu as fait? Dans la classe client compte et puis l'opération avec des méthodes et deux attributs. C'est un peu ça. Tu peux nous expliquer les attributs que tu as fait, les méthodes que tu as fait plutôt? La méthode retrait et date. Non. Et dépôt, je crois. Dépôt, oui. C'est pas date, c'est dépôt. Dépôt. Donc ouais. Tu les as mis sous forme de méthode. Oui. Oui. Je pense que dépôt et retrait, ce sont des classes qui héritent de la table opération. C'est des méthodes.
Oui, moi aussi, je pense parce ça. Que, parce qu'on aura la date de retrait, le type de retrait. Oui, exactement. Pires. Ne te concentre ne te concentre pas sur les méthodes. Laisse les méthodes après. OK, les méthodes, elles sont liées avec les use cases et les diagrammes de séquence. Est-ce que ça existe, ces méthodes, ou pas? Parce que lorsque tu vas faire la relation en séquence, lorsque le client vient faire un retrait, donc il va demander la fonction retrait. OK. Mais ça, on va le laisser après. Maintenant, ce qu'on souhaite enregistrer, c'est le type de l'opération. Il doit être stocké dans la base de données, le type où est-ce qu'il est. Donc, on doit le mettre dans la base de données. La méthode, elle va venir après. OK. D'accord. Alors, OK. Alors, voilà ce qu'on va faire pour la suite. Alors, je vais revenir à ma présentation. Alors, l'exercice suivant, vous allez essayer de le faire vous-même par la suite. Alors, je vais vous donner un cas de conversion. Alors, il s'agit ici d'un MCD, OK? Ça veut dire un modèle conceptuel de données. Et on veut convertir ce MCD en un diagramme de classe, en utilisant bien sûr notre éditeur de AMC Designer ou la autre, OK? Alors, qui peut lire le diagramme? Doud. Voilà, moi. Pires, yalla, Pires. D'accord. Ici, on a des classes. Et c'est MCD, ça. On a des tables, je crois. Non, ce sont des entités. Des relations. Des entités, ouais. Entités, oui. Des relations. Par exemple, ici, on a œuvre et auteur. Mm-hmm. Ils ont une relation 1N. Donc, ce qui veut dire que une œuvre, non, un auteur peut avoir un ou plusieurs œuvres. Peut écrire un ou plusieurs œuvres. Et de même aussi, une œuvre peut appartenir à un ou plusieurs auteurs. D'accord. Et ensuite, on a la relation de œuvre et édition. Donc, il y a un N. Alors, une édition peut avoir plusieurs ou une seule œuvre. De même aussi, les œuvres peuvent être éditées dans une seule édition ou plusieurs. Écoutez, entre parenthèses, à la relation... vous savez c'est quoi l'édition? C'est la maison qui... Non, c'est l'éditeur, c'est la maison, c'est l'éditeur. L'édition, en fait, c'est la version. Ouais. C'est l'isdar. C'est la version avec laquelle le livre est sorti. Donc, il porte un nom peut-être... On l'a édité en 86, ensuite on l'a édité en 2000, en 2010, c'est le même bouquin. Oui, l'œuvre peut être éditée plusieurs fois. Oui, continue, Pires. Et il y a la relation entre édition et éditeur. Donc, vous savez pourquoi je vous ai donné cet exercice? Parce qu'en Meurice, on lit les relations différemment. De l'autre côté. Donc vous devez vous entraîner à lire les relations, soit sur Meurice, soit Kemmel. Sur Yemen. Hein? Yalla, Kemmel, yalla. Kemmel. Monsieur, l'édition. L'édition peut être éditée par plusieurs éditeurs. Là. Non. L'édition. Non, l'éditeur. L'éditeur, il peut éditer plusieurs éditions. Plusieurs éditions, mais l'édition est éditée par un seul éditeur. Oui, c'est ça. C'est de l'exemplaire. L'exemplaire appartient à Stocké. Donc, plusieurs éditions. Parce que lorsqu'on parle édition, on parle d'une version du livre, une version. Okay. Alors, cette version, on peut l'imprimer en plusieurs copies. Ce sont les exemplaires. Donc, une édition peut avoir 0 exemplaires, comme elle peut avoir plusieurs exemplaires en stock. Par contre, si on a un exemplaire en main, un livre, donc cet exemplaire, il appartient à une seule édition. D'accord? Une seule version. D'accord? Vous avez compris. Chouni, Chouni. شوني ما عندكش الميكرو ولا ما شوني
Oui, ma douche le micro, d'accord. Alors, l'exercice suivant que vous allez faire, écoutez bien. Vous allez prendre ce diagramme de classe, pardon, de ce MCD, et vous allez me créer le diagramme de classe sur la base de cet MCD. C'est-à-dire que vous allez le convertir en diagramme de classe. C'est ça l'exercice. Tout en respectant les normes UML, c'est-à-dire en matière de relations, cardinalité, la forme des les classes, d'accord? Donc, vous allez prendre ça et on va le corriger la prochaine séance. D'accord? Vous allez l'enregistrer et on va le corriger, Inch'Allah. C'est quoi? C'est OK? Donc, Timrin, Weda, Timrin, l'exercice, vous allez faire ça sur UML. Ça veut dire que vous allez convertir ça en UML. Je vais vous mettre le micro. On va voir ce qu'on va. محيد لي الميكرو داكشي علاش ما كيهضرش غتقلب عليه فين هو بعد شوني وي شنو كنتي بغا تقول صرا على ديك هذا كيفاش نترانسفورمي من نوريز ليو ام ال سي بون ليكزيرسيس واضح سي كلير. Oui, oui, c'est bon. D'accord. Donc, on va s'arrêter là. Donc, s'il n'y a pas d'autres questions. Alors, on va juste faire l'appel. Rachid, Kain, présent. Vous avez pris ça? Vous avez pris la capture? Oui, monsieur. Oui, monsieur. Prenez la capture comme ça. Je vais arrêter le partage. OK. Alors, j'active les muets. Ok. Alors, Rachid, Kane, Pires. Ouais, présent. Karam. Kane, Karam. Shuni. Rakata. Présent, monsieur. Kfifi. Présent. Haudi. Kane, monsieur. Slimani. Adara, monsieur. Ishiha. Présent. Hdoudi. Présent. Billa. Présent. Aoudat. Aoudat. Kaina, Kaina. Smouni. Désactive. Kaina. Habshi. Présente. Faisal. Présent. Abouzia. Présent. Qui j'ai pas appelé? Kaina, seul. Slimani, Slimani. Hamza, Hamza. نعم نعم كي دوتر كي جي با ابلي اكسل اكسل اوكي وانا استاذ شكون انت حدودي ولا عيطي كبيره سالتكش الو كلكان بو انفوي لا كابتشور اكسل داكو رشيد رشيد نعم انفوي لا كابتشور اكسل صيفط له صيفط له. Alors je vous remercie. Portez-vous bien. Merci. Et faites attention. Ah, ne sortez pas. Salina ou non, non. Ne sortez pas. Ah,